pon-iklo. Pini The Hype Show along pen neli chihut chiput ponji lake pining 2023 aningkan, 49 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along Mister KYF kehaidun abangphu pen. Alangli pensi pini labangso The Hype Show along pen chihut chiput ponpo. Alangli henlo Thare Songsar Timung. Kardom. Lapu alangli henlo Thare Songsar Timung. Lasi alangli nanglitum sitame chini tahai po pining 2023 aningkan 49 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along Mister KYF mate Raje kachepate along sopinso angbong pen alanglisi Raje kemenei anong-e kachepalongdunlo. Lasi nangliphan nelitum KAT Colors abitung ahin pen sitame kurvangthu lapen choro nangpajir-iklo nangli lapuson nongme kachepalongdun thek apot. Chorolo. Aphrangsi KAT News abitung isi ato aphan lapuson avarsai niki pipon apot chorolo. Lapen neli apor ateng pen kevang thekthe apot dias tame nangchohanglo. Thangthe. Lapen KAT News kelangver kadokave Karbi arat atum do-an aphan sitame sengkangsang kardom chepajirlo. Kardom. Lasi pini The Hype Show along pen alangli pensi chihut chiput ponpo. Lasi chihut chiput pangchengji aphrang neli nanglitum aphan ethe theni alamthe nangchethan-iktung. Labang ke lapuson helo nelitum laso dak penang an ajir dinglo labangso chihut chiput ajai mek kedeng ponpe. Laso abang ke nelitum asapso akatora dochet. Laso amatsi nelitum apor pusitame pachetong thekthedet lapuson lo jo. Amatsi ingtonkok lapuson lo jo. Sitame ning binangne nanglitum pini pen pangcheng ponlo labangso chihut chiput ajai mek. Lasi kevangjilang arni pusitame nanglitum thek pon longverji. Lasi nanglangdun bomnon. Tangte chihut chiput abang le pangcheng ponlonang. Lasi kechengsi nangli kai alamo aphuthak pathihek jumesen pen KAT Colors kelang arat aphan chepachini-iktha. Neli men Thare Songsar Timung, neli constituency pen le langdam pulo tangte neli constituency ke Mahamaya constituency si phodunlo. Lapen hithi kecho pulo tangte Den Arong hithi. Den Arong hithi pen kehelo kilometer 5 bak damnang alang netum isi Jongthung ahavar pu do. Jongthung ahavar, Lunse Timung arong pensi neli labangso Mister KYF along chepatidunlo. Neli po amen abang Bura Sing Timung, neli pei amen abang Kuri Ingti Katharpi, neli bong dolang, pinso so alang non amat class 4 angdengsi charlibomlang, lapen neli ingjir do, alangtumsi nangpaklengchom, alangtum non ahem chidun-etlo. Lapen neli kacharli angdeng pulo tangte 2022 asengkan neli BA angdeng chepa-unlo ladak Diphu Government College pen. Lapen non abang Indira Gandhi National Open University pen master angdeng klembom. Klembom. Tangte neli nangliphan kechengsi nangkarjuji alamthe abang ke lapuson henlo. Nangli labangso Mister KYF kachepatidun along aphrang pen kachesik mek lapuson do-ik ma? Mister KYF kachepatidun akachesik mek pulo tangte ningkan isi hini aphrang pensi jasemet adak chepatidun abang ke ning kerung do. Sitame lapuson beauty pageant ahin kachepate nangkecheng pulo tangte school angdeng higher secondary angdeng kacharli alam chihudam nangkokji. 2018 asengkan Dengaon Higher Secondary School along netum halaso ahut ke HS first year lo. Halaso ahut sir atum abang lason Mister Freshers chepate nangji pu abang alam nangpalilo. Si lapuson beauty pageant kachepate, fashion show kachepate kopine chinine. Jasemet 2018 asengkan Dengaon Higher Secondary School along lapuson thanbang atum ning nangkerung pen, kadokave ning nangkerung pen chepatidunlo halaso ahut ahin, halaso ahut pensi lapuson beauty pageant kachepate ahin abang ke nangchenglo. Anke penang vangbom vangbom amat penang 2023 asengkan abaha apharman abang ke Mister KYF along abang ke kadokave ahirjume lapen mena kabor-i pen ajok longdunlo. Sitame penang long-unlok le lapu kejoi ke lapu kali, neli chuning asengkan sitame chepatidunlo. Chuning asengkan abang ke top 10 ahut ansi kludun choklo. Remdetlo. Penang abang ke kadokave ahirjume lapen mena kabor-i ningding ningjon pen ajok longdunlo. Kejoi ke kali kelongdun abang ke. Tangte nangli kedamtang aningkan pusitame nangli labangso Mister KYF along chepatidun. Chepatidun-iklo. Lapen adak adi abang ke kaprek kaprek along sitame chepatidunlo. Sonsi 2021 asengkan majong ke Mister Langpher along chepatidunlo. Haladak longlo. Lasonsi laso asengkan amat lo bon Mister Karbi Anglong Kaji Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society atum pen kachepatirpi pon Mister Karbi Anglong along sitame neli first runner up angdeng chepalongdunlo. Lapusonsi kaprek kaprek along chepatin bom pen non. Penang an abang ke laso angdeng an nangle. Mister KYF kehaidun abang ke. Lapu an abang lang. Tangte nangli labangso pining 2023 aningkan 49 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje along labangso Mister KYF kachepate along nangliphan komatsi nangliphan bidi suri nangkepidun lapen ke ning nangkerungdunlo? Jasemet pulo tangte pipo alam ta le pali nangkokji. The pipo mate peipo atum nangkarjapdun kluk ajoine si pini laso angdeng an nanglelo. Athe hormu hortar kachiri nangji dopik lapen ning nangkerungdun abang pulo tangte jasemet ke neli jirpo do, Therok pen charli rapet ajirpo. Alangli sitame 2021 asengkan ke Mister KYF kelong abangphulo, Thare Boloram Longpi. Alangli pen jirpo chemepik, lapen penang an abidi suri abang ke alangli nang-arjapdun kluk, lapen hormu hortar kechiri pen danglok abang alangli bidi suri nangpidunpik, lapen penang an jirpo jirpi pen chenglok, donrap, sarlar, kadokave penang an abangphu abangphi atum neliphan bidi suri nangpidun lapen ning nangrungdun do, lapen mena ta ning hang ajoksi laso angdeng nanglelo. Kalang ke dei. Tangte nangli labangso Mister KYF along pining asengkan abang ke nanglisi kechengsi anong-e chepalongdunlo. Lasi laso kachepalong along nangliphan ko-an akesung lapen ko-an akejoi chepachini-ikji ma? Kesung tangte do sungkrung. Jasemet abang ke kesung alam pulo tangte laheihui along chepatedunji pulo tangte pindeng sumpot alam vangjui. Si pindeng sumpot alam vangjui pulo tangte athe ladak ke kemesensi kelangpo komat titi. Kemesensi kelangpo pulo tangte pindeng ta klarchen akenangsot. Si pindeng ta chepaklarchen aphan pulo tangte akimi nangkok mate akimi nangkokpo. Akimi medes tame hala pindeng paklarchenji aphan ke mena ta ning arlo ke kematha dolo mati di. Si halahai hormu hortar kachiriji aphan abang ke jasemet ke tangka mate dihin akenangsot. Si dihin pulo tangte non abang ke charli si charlipo ma, dihin aphansi chongdatdunpo ma. Laso kasiksak abang ke dolo. Lahai along abang ke ram rong pen sitame pipo atum nangkarjapdun kluk ajoine si penang chepatedun laheihui along chepatedunlo. Si chuning asengkan ahut abang penang chiru, ning arlo chirulo, athak le chepaklangkle sitame chirulo. Alam abang ke koson pen loma penang an pipo atum 2000, 3000 sose atangka nangripidun pen remdetlo. Si lahenlo akesung akatora abang ke laheihui kachepatedun along abang tangka maha henlo neliphan akesung abang ke. Kesung abang ke. Sangbong pen penang abang ke kadokave hirjume pen longdun. Longdun. Jasemet akesung ke tangka maha. Lalo. Tangka maha bi pulo tangte hormu hortar kechiri aphan ta katora dopo. Lahelo kesung ke ili kavedet ato abang ke. Lalo. Lalo jon neli pujipo abang ke. Tangte nangli labangso Mister KYF along kachepatedun ahut nanglitum la chepatebom ahut kaprek kaprek apindeng chingthang pensi nanglitum chepaklang nang. Kalang ke dei. Kalang. Lasi laso angbong pen nangliphan koloso apindeng si nangliphan ning kachingsamnei lapen kopi apot? Ning kachingsamnei laso angbong pen putangte inut Karbi athare pulo tangte Karbi apindeng sumpot ke ning chedokvek nangji pu abangsi neli puji. Athe labangso apindeng sumpot inut a-Karbi ariso ba inut a-Karbi asami pudamdetlo na. Amena apindeng sumpot lam ke lam ta le nangkokpo. Ilitum Karbi atum jongsi mena apindeng, Karbi ariso ba Karbi asami ba inut Karbi abangphu pindeng sumpot mena jongsi ning chedokde pute komatsi ning nangdok abang dolang laso apindeng aphan. Jasemet abang ke mena ilitum Karbi pu-an abang ke aphrangsi pindeng aphan koso pindeng si ning chedokneilo pulo tangte ili Karbi apindeng sumpot, lam ke lam ta le nangkokpo, elam ke aphan abang ke, elam ke pindeng sumpot aphan ke ning chedokvek nangji abangsi neli jongji. Lasi koso angbong pen pulo tangte mena pindeng sumpot, Karbi apindeng sumpot henlo ning chedoknei abangsi neli jongpo. Tangte labangso pindeng sumpot aputhak nangli ladak KAT Colors kelang arat aphan mate la non ove kimi atum aphan than pachini ponji ma? Than pachini pon nangji ma? Ko-an chinghon nangji ma, chinghon nangne koso alam? Aso alam. Neli pindeng sumpot alam abang pulo tangte langdam senang, penang an atum arta kenangbatbomlo. Neli arjunongbom pen an pu langdunbom, sitame thangnat ningjedunde. Alangtum arta kenangbatbomlo tame pindeng sumpot non anta seleng chi thekthelang pu atum ta do. Lasonsi langdam senang inut atangka kedo-o, lapen alangtum kaprek kaprek langdam senang, jeans achoi pen chenglok, leather jacket pen chenglok, bang api ri ta ador sodak sodak do-o, 2000 ke 3000 do. Halahai pindeng sumpot latum namdetji, sitame Karbi apindeng sumpot ningkan isi pen epak kenamji aphan ta ning mathathe atum ta penang do. Si lahai abang ke non abang ke ove kimi abang ke kamatha chelarpon nangpo pu abangsi neli jong ampo, jasemet abangke pindeng sumpot, kave anam so-o teng-ai nangne, anam jumhek sitame chenam nangpo. Inut Assami, inut Athari ba, inut Karbi Anglong pulo tangte, Karbi apindeng sumpot abang non apor abangke, itum chinghon nangpo, jasemet labang neli pupo. Tangte, nangli ahin pen non kevangjilang arni mate moning asengkan labangso, Mister KYF kachepatedunji ani kehang abangphu atum aphan nangli ahin pen kopi abidi suri pi ingtung? Bidi suri pulo tangte thek an ason, re an ason, apor do-an ahut abangke kacherap kachetodunji aphan abangke kaike tame, dolo, thekthe an ason abangke chinidetlo bidi suri chipi nangkokpo, lasi neli, kaprek kaprek atum ta non hetlang, irui aphrang neta la penang atum Facebook along ta nang-arju, si kosonson abidi suri lo pulo tangte, koson abidi suri pensi ladak chepahaidunpo pulo tangte, jasemet abangke, ingthirjir ta kenangsot, lapen man pen chipi ta kenangsot, athe inut ladak kachepatedun pulo tangte, komat ne ke ajon ding-o, komat ne ke ajon thihek, komat ne ke pindeng chelonpik, komat ne ke arje mepik, lahai hui le kelang kali. Penang an along abangke athe aning arlo ko-an me ma, aning arlo pen ko-an thek ma, alangli rat aphan ko-an man pi thek ma, jutang jubat lammet lamchong pen chenglok, kaprek kaprek ason along ta angthe, pindeng sumpot kechingthang, raje bolon, ajon keding kethi lale kelang chot kali ladak, angton anglang-et, lasi ladak chepatedunji pulo tangte ingthirjir, lapen kaprek kaprek la mena character mokha hedi, lahai ta kemesen kenangsot abangsi neli, jongdam ingtung lapen bidi suri abangke un-an thek an ason abangke chipidunji aphan non pen ta karjap dolo. Tangte la pining 2023 aningkan, Mister KYF nanglisi longdunlo. Lasi laso kelong nanglisi pining, Mister KYF lo pu nangli men kataram ahut nangli ko-an ning arong, labangso apor ahut nangli ko-an ning arong chethan-ikji ma? Ning karong ko-an lo pulo tangte aphai lakha un-elo. Athe chuning ke kachiru lo, penang abangke ning karong amekkri nangli longlo. Oh. Jasemet abangke kabor-i ajoine lo ni, hala neliphan jirpo do inut mohor kene abang. Alangli sitame la kehai ahut anong inang nimen kataram ahut abangke na amekkri nangjang un ring anlo pu bon neliphan message nangpi. Neli tame la-an lo, ning karong amekkri abangke nanglilo. Athe lapu-an kabor-i, ningding ningjon pen kedo, peipo aphan, lason ong-e, athe chuning ke nelipo nanglangdun. Nelipo nanglangdun asengkan abangke neli haidun un-edetlo. Tame penang nelipo nanglangdunde asengkan abangke neli haidunlo. Haidun. Lason ethe kachematha pen ma penang abangke ning arong abangke dolo. Ning arong. Ning arong olo. Tangte nangli jasemet non lapu charlibom pen kaprek, asai keklem lapuson do-ik ma? Neli kaprek asai keklem along pulo tangte lo kacharli pen, kaprek anat ahin abangke, jasemet abangke, penang atum abangke lapu jirpi jirpo nangchini abangke lapu lammet lamchong along pu hirjir hirpon bom, hirjir tokon bom, lahai pen nangchini do. Lapen eson asai abangke Malong News along birta keheloi. Oh, birta. Malong News along birta keheloi abang sir, cheparum nangkok neli kuru ningthan abang, CEO sir Thare On Teron. Alangli labangso Malong News 24x7 along abang nephan pu nangchinghon pen kadokave athe kethek-o kali, lapu kaprek a-course an lapu ta kali. Sitame non, avarsai nangpiponlo, ladak Malong News 24x7 along ta lapu klemdunbom. Klemdun. Klemdunbom. Kalang kedi, nangli sitame inut birta kethan abangphu lo. Lasi ilitum, chinipon longlo lapu pining, 2023 Mister KYF alangli ke Malong News Channel along sitame alangli birta kethan abangphu lo. Sitame ilitum arji abangke theklonglelang. Lasi nanglitum, lapu alangliphan, pini pen sitame chinipon-ik tame lo, alanglisi, Malong News Channel along ke news mate, birta kethan than abangphu lo. Lasi birta kethan pulote nangli sitame chinilo, lam kaningje pusitame lakdet. Lasi, mo pen sitame nangli sitame lam kaningjelo, lasi lakhui tahai. Lasi non malomso apor aphan dihin amo apharman ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot The Hype Show along pen kardom nangpajir thu-iklo. Lasi ako puthot alangli non pining 2023 Mister KYF alangli pen puthot chihut chiput abangsi pangcheng pon thupo. Lasi neli nangliphan dihin amo phit puthot nang-arju thengtung. Nangli labangso Mister KYF kachipahai dun along nangli komat abangphu abangphi aphansi akero pi pajir ingtung? Oh, kachoro dam kangtung pulo tangte la ne kethan ne kemum Gromar sir atum hedi. Alanglitum ne kethan ne kemum mepik, jirpo jirpi asonsi ne than ne mum iklo, athe alangtum nangkula ason aphrang menta. Therak nangne, phere nangne, kopima kethekthe, kopima kachinine nang-arju dak non. Pu laso nangpudak pen masi di, hala ili ning arlo abang sir, latum ke jirpi jirpo kali, ning arlo sir pu aman apeng chipi, isi angdeng ahoi chipi dun mat kethekthe kechinine ason an abang ke alangtum aphan cho-arju dak, chethan dak amatsi nangkethan ne kemum mepik, sir Sagor Ingleng, lapen inut abang ke sir Gotom Terang. Alanglitum ne kethan ne kemum mepik ajoksi laso angdeng along le dunlo. Lapen labangso kachepatirpi pon United Karbi Youth Association hala kachepatirpi abang ke KCS atumlo. Ladak kacherapdun United Karbi Youth Association along President akehai sir Warlongki Dera. Alangli lapu message pen sitame penang aning nangkerung alam ne thanthan. Lapen ebang kereng amat tame penang an alam nangthanthan. Ning ne kerung alam hedi. Si alangtum aphan chorolo lapen jasemet la United Karbi Youth Association atum la-anlo nangkechak, nangtum dak Diphu vang pen, ladak labangso Mister KYF along chepati dunji esek ahut nangtum kedo adim doma avema pu anta nang-arjuju. Lasi kedo adim ave pulo tangte nangkethikpi adim do lapu anta nangthan. Lasi alangtum nangkethan nangkemum lapu an keme ajok alangtum aphan choro nangklong pen. Kalang kedi. Tangte ithe alamthe neli nangliphan arju ingtung. Monit akai along ke abangphutin akai along sitame kai chobo cherap ari akenangsot. Lasi nangli sitame kai chobo cherap ari lapuson kachiri, kachisik mek lapuson do-iklo ma? Kai chobo cherap ari. Avelang non amat ke. Avelang. Athe charlidun pame nangji pusi hem pen ta nangketoi amatsi lahai ahin abang ke. Kapachorei lapu ke kali. Laso ahin abang non amat kesik meklo lapen lapu abang neli avelang. Avelang. Non amat lapuson abang avelang. Avelang. Kethik mek abang ke. Kalang ke di. Tangte pining 2023 Mister KYF alangli single lang. Alangli pen chini pon longlo, alangli single lang. Lasi neli ako puthot nang-arju pon thu ingtung, nangli kai along akethenei akemang kopilo? Neli kai along kethenei akemang kopilo pulo tangte, non amat neliphan jasemet abang ke apor si nangthan-ikpo. Athe kacharli alam damjoiji. Ahut isi neli inut lawyer man ingtung abang si, ahut isi mathalo higher secondary pass det pen. Sitame kacharli akrong kopilo ne koson ale lapen dihin ta kachetonti amat halapu lawyer anat kacharliji ahin abang ke, law anat kacharli ahin abang ke dun un-edetlo, lapu ahin anat atovar abang si nangvan ronglo. Si ephrang along thedung akemang kopilo pulo tangte jasemet law kacharli ahin pen langdam pulo tangte neli lapu education ahin anat loss kedamlo, lapen labang jasemet ke than abang jongsi mo arnam arni atur adak jongsi nangpi ahirjume long pulo tangte pu than abang ahin anat si, than abang ahin anat si. Osomar rupem abang kejui rap ingtung. Lapu aja, lapuson si non matha. Tangte nangli lapu kepathu anatthu ko-an nangli ning hang? Kapathu anat pulo tangte jasemet penang an laheihui angdeng akangtui angdeng kacharli ledunde angko abang neli football pathu ning hangpi. Neli penang an la league along ta pathu dundun, Dengaon Sport Association atum pen patirpi pon league, ningkan isi pen lapuson league kebibi along ta neli pathu dun pikpiklo. Amat aphi abang ke koson among ve lone apu pen abang ke nang-oboplo, non abang ke lapu kacharlilo, lapu Diphu vangjui pen abang ke dak ke jirpi jirpo lapu kepathu ahin abang ke chetong nangde chetong thekthe amatsi kepathu ahin abang tonkok. Dihui si ke neli football pathu abang pulo tangte ning hangpik lapen non ta ahut dak pen pu pathu bomlang. Kalang. Lasi apor sitame do-ik-olo lapen ke lapu alangli sitame kaprek kaprek asai do-o tahai. Lasi labangso The Hype Show abang ke ington-iklonang. Sitame labangso The Hype Show ingtonte aphrang nangli kopine Cut Colors kelang arat aphan kethan kepachini kangtung lapuson jongsi do pulo tangte nangli chethan chepachini-ik tha. Cut Colors kelang arat atum aphan. Si Cut Colors kelang arat atum aphan do-an chethan kangtung alam pulo tangte, Cut Colors channel ilitum Karbi Anglong News Channel do-an pen abarim nei pulo tangte, Si labangso cut colors aphan sitame ansose ilitum kevangji arni sitame ahirjume pidunbom nangpo, inghondunbom nangpo, ansose ilitum la cut colors tame si paphrang unpo. Neli kaprek abang ke ningje-o athai avelo. Si ansi ning chirungbom nangpo, ning chepathebom nangpo, cherap cheroibom nangpo, ansi ilitum alongri paphrang unpo pu ansi neli ningje kang thekchotlo. Chorolo nangliphan, lapen ke puthot choro thule thotlo nangli lapuson nelitum nangkachopha ateng pen ladak apor pacheton pen nangkachetongdun apot choro parpiklo. Lasi lapu alangli sitame kaprek kaprek asai do tahai, lasi pini The Hype Show abang ke lapu-an le ington-iklonang. Kaprek arni puthot chetong thulonang, lang-ikbom tha Cut Colors.